Nā mua roa, ʻia ora na tātou tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. I roto i teie hepetoma ʻāpī tā tātou e rātere atu nei. Haʻamāuruuru atoʻa tātou i te Atua nā mua roa, tō tātou Fatu, ʻoia tei hōroʻa mai i te tahi mahana ʻāpī maitaʻi nō tātou i teie mahana. Haʻamāuruuru atoʻa i teie nei pū haʻapurororaʻa parau, tā te mau taeaʻe i arataʻi mai. Mai te fenua Tahiti mai, tae mai i rotopū ia mātou i teie mahana. Tae noa atu rā ʻoutou tē faʻaroʻo mai nei. Tae noa atu ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei mātou i teie taime i roto i teie nei faʻanahoraʻa Hope Channel. ʻIa ora na tātou i roto i te aroha mau o tō tātou Atua. E tē hinaʻaro nei mātou atoʻa e ani tāparu ia ʻoutou. ʻAita tā tātou e niuniu. Mea haʻapuroro ʻāfaro-noa-hia atu teie mau parau atoʻa mai roto mai i teie nei faʻanahoraʻa. Nō reira, hou tātou fānau atu ai i teie nei haʻapiʻiraʻa i teie mahana. Tē ani nei vau ia tātou e tuʻu ia tātou i roto i te pure, nā mua roa. E pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua, tō mātou Metua here. Te Atua pūai, te Atua mana, te Atua tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi. Māuruuru maitaʻi te Atua nō teie nei mahana tā mātou e rātere. Māuruuru atoʻa nō teie taime mātou e heheu ai i tā ʻoe ra parau. Mai roto mai i tā ʻoe ra pāpaʻiraʻa moʻa e tae noa atu i roto i te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati tā mātou e faʻaineine nei i teie taime. Tauturu mai mātou tātaʻitahi i roto i teie nei tuhaʻa tā mātou e rave atu. E nā ʻoe atoʻa e arataʻi ia mātou. Tono mai ā te mana o tō ʻoe ra Vārua Maitaʻi. ʻIa nehenehe mātou ʻia hōroʻa atoʻa tō mātou mau manaʻo atoʻa i roto i tā ʻoe nei parau. E nā tā ʻoe parau mātou e arataʻi. Nō reira tō mātou Atua i te raʻi teitei, fāriʻi mai tā mātou pure. E faʻaʻore mai tā mātou hara, i roto i te iʻoa nō tā ʻoe Tamaiti ʻo Ietu Metia nō Nazareta. ʻĀmene. Nō reira nā mua roa, tē hinaʻaro nei vau e haʻamāuruuru atoʻa i nā taeaʻe tei ʻāmui mai. Te ʻorometua Taputu, ʻia ora na. ʻIa ora na. Tae noa atu te taeaʻe Rē, tei ʻāmui atoʻa mai i roto i teie nei faʻanahoraʻa, ʻia ora na. E, ʻia ora na. Teie nei tōʻu ʻāʻau i te ʻoaʻoa nō te mea, teie mātou toʻotoru i roto i teie nei tuhaʻa, te haʻapiʻiraʻa tāpati. Te haʻapiʻiraʻa tāpati tā mātou e rave atu i teie nei poʻipoʻi, te haʻapiʻiraʻa tāpati ā nūmera 11. E tāmata atu ia mātou i te hōroʻa atu i te mau manaʻo atoʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama maitaʻi i roto i teie nei parau nō teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati, i teie nei hepetoma tā tātou e rātere atu nei. Nō reira, nō ʻoutou e faʻaroʻo mai ra, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i roto i tā ʻoutou tuatāpaparaʻa atoʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati i roto i te roaraʻa nō teie nei mahana tā tātou e rātere atu. Te upoʻo parau o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie mahana, tē nā ʻō ra, e mau taʻata hara taui ʻore. Tā tātou ʻīrava tāmau, tē nā ʻō ra te ʻīrava tāmau ē, i roto i te Nehemia i te pene 13 i te ʻīrava 22, ʻua faʻaue atu ra vau i te mau ʻāti Revi, e tāmā ia rātou, e haere mai rātou e tīaʻi i nā ʻūputa ra, e ʻia moʻa hoʻi te tāpati, e haʻamanaʻo mai ā ʻoe iāʻu, e tāʻu Atua. I teie nei atoʻa, i teie atoʻa, e faʻaherehere mai ʻoe iāʻu, i te rahi hoʻi o tō aroha, o tō ʻoe aroha. Teie tā tātou ʻīrava tāmau nō teie nei poʻipoʻi. Nō reira, tē ani nei vau i tō tātou ʻorometua Taputu, ʻia hōroʻa mai ʻōna te tahi manaʻo nōna i roto i teie nei ʻīrava tāmau tā tātou. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i te hepetoma ʻāpī, e hau roa atu i te poʻipoʻi ʻāpī. Te tahi mau manaʻo iti nō teie ʻīrava tāmau, te ʻīrava tumu nō teie tuatāpaparaʻa, tei roto i te Nehemia, mai tā ʻoe i taiʻo ihora i te pene 13, e te ʻīrava 22, tē taiʻo faʻahou atu ra vau. Tē nā ʻō ra, ʻua faʻaue atu ra vau i te mau ʻāti Revi, e tāmā ia rātou, e haere mai rātou, e tīaʻi i nā ʻūputa ra, e ʻia moʻa hoʻi te tāpati. E haʻamanaʻo mai ā ʻoe iāʻu e tāʻu Atua i teie atoʻa, e faʻaherehere mai ʻoe iāʻu i te rahi hoʻi o tō ʻoe e aroha. E te vai faʻatae tātou i tā tātou hiʻoraʻa i niʻa iho ia Nehemia, tē ʻite ra ia tātou ē, teie taʻata ʻo Nehemia, e taʻata fātata roa ʻōna, ʻo tei tāʻamu roa iāna i tōna oraraʻa taʻatoʻa, tōna tiʻaturiraʻa i niʻa i te Atua. E nō te mea te reira, teie taʻata, e taʻata nō te Atua, tē ʻitehia ra atoʻa i roto i te ʻohipa tāna e rave ra, nā roto i teie faʻaitoitoraʻa nāna i te mau ʻāti Revi, ʻia tāmā rātou ia rātou, e ʻia haʻapaʻo maitaʻi i te mahana tā te Atua i haʻamoʻa, e mahana haʻamoriraʻa, ʻoia hoʻi te mahana tāpati. E te auraʻa ra, ʻia au i te upoʻo parau paʻi tā ʻoe i taiʻo ihora, tā tātou i faʻaroʻo mai, tē nā ʻō ra, te mau taʻata hara, taui ʻore. Te manaʻo ra i roto i teie upoʻo parau, ʻoia hoʻi e mau taʻata hara, tei faʻatītīʻaifarohia mai na tō rātou oraraʻa, e ʻo tei tū tō rātou manaʻo e ʻo Nehemia e faʻaʻāfaro maitaʻi rātou mai te atu nei tō rātou oraraʻa. Tō Nehemia rā, taʻa ʻē rātou, hoʻi rātou i Papuronia, tē ʻite faʻahouhia nei, ʻua topa faʻahou te mau taʻata hara. Nō reira e parauhia, e mau taʻata hara, taui ʻore, ʻoia hoʻi e mau taʻata hara, tei faʻaʻāpī mai na, e ʻo tei heheu, e ʻo tei ʻeuhue, e tāpeʻa rātou i roto i te oraraʻa ʻāpī, te mau ra atu Nehemia, e pē ʻitehia nei, ʻua hiʻo faʻahou rātou, ʻua topa faʻahou rātou i raro. Terā noa paʻi, nō niʻa noa i te upoʻo parau, e nō niʻa noa i te ʻīrava, te tahi mau manaʻo mātāmua. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Freddy, i roto i teie nei tuhaʻa mātāmua i ravehia mai tātou. Tē nā ʻō ra i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te tātararaʻa te haʻapiʻiraʻa tāpati, i rōpū i teie nei pene 12 e te pene 13, ʻua hoʻi ʻo Nehemia i Papuronia. Teie nei te uiraʻa, e ui ia tātou, e aha te tumu ʻoia i hoʻi ai? E nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai tō ʻoe manaʻo taeaʻe Ray? Nā mua roa, tē hinaʻaro atoʻa ra te manaʻo e aroha mai ia tātou, faʻaroʻo mai nei tātou e mātaʻitaʻi mai nei. Māuruuru i te reo o te tiʻaturiraʻa, tei arataʻi roa mai i tā tātou faʻanahoraʻa i Moʻorea nei. Tei Moʻorea roa tātou, nō reira e haʻamaitaʻihia te Atua nō teie nei fārereiraʻa nō tātou. ʻOia mau, tē hinaʻaro ra vau e hoʻi noa atoʻa mai niʻa i tā tātou upoʻo parau, hau paʻi tātou e tomo atu i roto i te tātararaʻa o tā tātou nei haʻapiʻiraʻa tāpati. E piti manaʻo e vai ra i ʻō nei, i roto ia terā parau e mau taʻata hara taui ʻore, ā? Te auraʻa, teie mau taʻata, tē ʻite ra tātou i roto i te faʻanahoraʻa i arataʻihia mai e Nehemia, parau paʻi ia tātou ʻua māramarama maitaʻi rātou te mau parau atoʻa tā rātou e ʻufe, ā? E ʻufe paʻi teie nā rātou i mua i te Atua, tē ʻite ra ia tātou i terā ʻanaʻanatae tō rātou, i te haʻapaʻoraʻa, te mau faʻanahoraʻa atoʻa i faʻauehia mai e Nehemia. Te auraʻa, tei roto ia te Atua te reira faʻanahoraʻa. Nō te mea, tē ʻite ra tātou ē, pauroa rātou i te ʻuferaʻa i mua i te Atua, i mua atoʻa ia Nehemia. E haʻapaʻo rātou i te faʻanahoraʻa, tuʻuhia i roto i tō rātou ʻapu rima. Te manaʻo ra i ʻitehia mai i muri mai, tē ʻite ra ia tātou e parau-anaʻe-hia te parau e taui ʻore, te tahi mau taʻata, e piti paʻi manaʻo e vai ra, mai tāʻu e faʻahiti ra, tē vai ra hoʻi terā mau taʻata ʻua tauihia, tē vai ra hoʻi terā mau taʻata e parau paʻi tātou converti, ā, mau feiā tauihia, tē vai ra te tahi pae, te mau feiā convaincu, ā, te auraʻa, ʻua tauihia, e nehenehe rā te taʻatoʻaraʻa, tei tauihia, ā, roto noa paʻi te feruriraʻa, e roto terā ʻanaʻanataeraʻa, e haʻapaʻo i te ʻufe tā rātou e ʻufe i mua i te Atua. E nō reira, ʻia haere anaʻe mai tātou i raro nei, i roto paʻi terā ʻīrava tāmau tā tātou, ā, e mea nehenehe roa te ʻīrava tāmau tā tātou, ā, nō te mea tē faʻaue ra Nehemia ia rātou, hau paʻi e haʻapaʻo atu ai i te tāpati, te mahana moʻa a te Atua, mea tiʻa paʻi ia rātou i tāmā ia rātou nā mua, ā? Te auraʻa ʻia tāmā anaʻe ia rātou nā mua, te Atua ia tō roto, ā? Nō te mea nā te Atua e tāmā i te mau mea atoʻa, mā atu ai te taʻata, ā? Nō te mea nā roto anaʻe te pūai taʻata, ʻaita ia te ʻohipa e tupu, ā? Nā roto rā te faʻanahoraʻa a te Atua, tē ʻite ra ia tātou ē, e rāveʻa tā te Atua, nō te mau mea atoʻa e nehenehe paʻi e mā ai te taʻata, ā? E niʻa i teie nei uiraʻa tā ʻoe e ui mai ra, tē ʻite ra tātou roto i te ʻōmuaraʻa, tē nā ʻō ra paʻi e roto paʻi terā ra pene 12 o te Nehemia, haere te pene 13, tē faʻahitihia ra te parau nō Nehemia tē hoʻi mai ra ʻoia, ā? E hoʻi mai ra paʻi. E nehenehe paʻi tātou ʻia hiʻo anaʻe tātou i roto i te roaraʻa o te puta o Nehemia, te mau faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa i roto i tōna rima, E tē ʻite ra tātou ʻua tae te taime, e tē tiʻaturi ra vau nā te Atua teie nei faʻanahoraʻa e hōroʻa ra i roto ia Nehemia, e hōroʻa i roto i tōna manaʻo, e hoʻi. E hoʻi paʻi nō te aha, e ʻohipa paʻi teie e tupu ra. E ʻite mai tātou i raro mai, e aha te mau faʻanahoraʻa e tupu, tē ʻite ra rā tātou te Atua, tē arataʻi ra ʻoia i tāna ʻohipa, tē arataʻi ra ʻoia ia Nehemia, tōna taʻata, tāna i māʻiti, nō te faʻatupuraʻa, mau faʻanahoraʻa atoʻa tā te Atua i ʻōpua. Te reira noa paʻi te tahi manaʻo mātāmua e nehenehe e haʻapāpū. Māuruuru maitaʻi terā manaʻo taeaʻe, tā ʻoe e hōroʻa mai nei, tā tātou ia i ʻite ra i teie taime, tē haere atu ra tā tātou parauparauraʻa i te māramaramaraʻa i niʻa iho i teie nei tumu parau, e mau taʻata hara taui-ʻore-hia. Te tahi tuhaʻa atoʻa i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati, tē nā ʻō ra, ʻaita paʻi teie e hia maororaʻa tō Nehemia faʻaearaʻa paʻi i Papuronia. ʻAita paʻi e faʻaarahia ra i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Teie nei rā, i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, tē faʻahitihia ra paʻi i roto i te ārea 430, e tae atu i te 425 matahiti, nā reira tātou i te parau hou o Ietu. E ʻitehia te maororaʻa, e te revaraʻa atu, e hoʻi faʻahou mai ai ʻoia. Teie nei, tē hōroʻa ra ʻo te manaʻo i roto i tō tātou ʻorometua Tāputu, nāna e tātara mai te tahi mau manaʻo i roto i teie nei tuhaʻa tā tātou e taiʻo iho nei. ʻOia mau, māuruuru ā, nō te reira aniraʻa. Tē nā ʻō maitaʻi ra, ʻia taiʻo-anaʻe-hia teie nā pene toʻopiti, te pene 12 o te Nehemia, e te pene 13, tē ʻitehia ra i roto i te ārea paʻi, nō te ʻāʻamu e faʻatiʻahia ra, tei tupu i roto i teie nā, i roto pū i teie nā pene toʻopiti, ʻua hoʻi tiʻa ʻo Nehemia i Papuronia. ʻAita rā i pāpūhia e aha te roaraʻa tō Nehemia pārahiraʻa i Papuronia. E tē manaʻohia ra, te taime, ʻaore rā te matahiti ʻōna i hoʻi faʻahou mai i Ierutarema, tei roto pū ia i teie 430, ʻaore rā, e te 425. Tei roto i terā ārea, e manaʻohia ra, i hoʻi faʻahou mai ai ʻōna i Ierutarema. Te piti ia teie, nō tōna taime haereraʻa mai Ierutarema. Terā haere mātāmuaraʻa mai, tae tā tātou i te mea nā mua, i te 20 o te matahiti o te hau o te ariʻi Aretehatateta. E 12 matahiti ʻōna te pārahiraʻa i Ierutarema, te faʻaitoitoraʻa ʻia patu faʻahouhia te ʻāua, tā tātou i tuatāpapa mai, mai ʻō nei, ʻua oti, e te faʻaitoitoraʻa i te nūnaʻa ʻia haʻapaʻo i tā te Atua arataʻiraʻa nō te oraraʻa. ʻIa hoʻi rā, e ʻua fāriʻi te nūnaʻa, terā ia tātou e faʻahiti ihora, ʻua fāriʻi maitaʻi te nūnaʻa, ʻua ʻeuke roa te nūnaʻa, e nā reira rātou mai te atu nei. ʻIa hoʻi rā ʻo Nehemia i Papuronia, e ʻia faʻaea ʻōna i Papuronia, e aha tāna e faʻaroʻo faʻahou nei, teie ia, ʻua hiʻa faʻahou, ʻua topa faʻahou te nūnaʻa. Nō reira ʻōna i hoʻi faʻahou mai ai. ʻAita rā ia i taʻahia e aha paʻi te matahiti mau i hoʻi faʻahou mai ai ʻōna, tē manaʻohia ra rā, tei roto i terā ārea, 430, e tae atu i te 425 hou Ietu. Teie nei, nō te aha ʻōna i hinaʻaro ai e hoʻi faʻahou mai i Ierutarema? E aha te toparaʻa tei topahia e tōna pupu taʻata ʻĪteraʻera, e ʻo tei riro ei fifi? ʻIa au paʻi ia i terā faʻaueraʻa mātāmua, nā reira, ā. Tē nā ʻō ia, te manaʻo mātāmua roa, ʻoia hoʻi, ʻaita rātou e haʻapaʻo faʻahou ra i te tāpati, parau tātou, ʻaita rātou e haʻapaʻo faʻahou ra i te tāpati a te Atua. Te auraʻa rā, tē fifi ra ia te parau nō te haʻamoriraʻa, e tē fifi ra ia te parau nō te Atua i roto i te feruriraʻa o te taʻata. Teie nei, ʻaita e ʻāfaro faʻahou nō terā ʻōpuaraʻa i tā te Atua e nā roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, e ʻitehia ai te ʻevaneria i mua i te aro o te taʻata atoʻa, nō te mea tē fifi ra ʻĪteraʻera i te reira vāhi. I roto i te haʻapaʻoraʻa, ʻaita ʻōna, i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa, ʻaita e ʻāfaro, e au ia i tātaʻihia te reira vāhi. Te piti, te parau ia nō te tuhaʻa ʻahuru e tae noa atu i te mau ō, tē fifi atoʻa ra te reira. E ʻia haere na tātou i raro ra, te auraʻa ra, te parau hoʻi ia nō te haʻamoriraʻa, nō te faʻanahoraʻa i roto i te tētene, te parau paʻi e arataʻi i te taʻata e ʻite maitaʻi atu e ʻōna ʻo vai te Atua, te reira atoʻa i te reira fifi, e te parau nō te faʻaipoiporaʻa, ʻoia hoʻi, te faʻaearaʻa a te taʻata ʻĪteraʻera, tāne ānei, ʻaore i te vahine ānei, tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻia faʻaea noa ʻĪteraʻera i roto noa iho i ʻĪteraʻera, ʻia paʻi i hōroʻa i tāna mau tamāhine, ʻaore i tāna mau tamaroa, nō te mau taʻata i rāpae au, hau roa atu ē, mai te peu ē, e feiā haʻamori ʻītoro. E tē nā ʻō ra, i roto paʻi i te manaʻo pūʻohu, i roto i te ʻōmuaraʻa roa, e te tumu nō teie mau fifi, e ʻere i te feiā ʻē atu, maoti rā, te feiā iho nō ʻĪteraʻera, e hau roa atu ra, te faʻatere roa iho, nō te mea, tē faʻahiti ra te parau nō te tahuʻa rahi, te tahuʻa rahi, te auraʻa ra, terā, ʻōna anaʻe tē haere roa i roto i te vāhi moʻa roa o te tētene, parau nā, terā, te faʻatere, faʻatere i te pae faʻaroʻo, ʻamuhia mai te mau faʻatere i te pae tīvira, ʻua hōʻē tō rātou manaʻo, te auraʻa ra, te rave, te ʻohipa e ravehia ra, tē haʻafifi ra ia tā Nehemia i hōroʻa mai i nā mua atu paʻi tā rātou e hue paʻi rātou. Te auraʻa ra, tē ʻānoʻi ra ia te faʻanahoraʻa, e ʻere ia te Atua noa faʻahou terā, e faufaʻa ra i roto i te faʻanahoraʻa, terā paʻi te tahi mau manaʻo. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Freddy, i roto i te mau tātararaʻa i mua, i roto tā tātou ʻōmuaraʻa parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. Te taime e haere ia tātou i mua, tē nā ʻō ra te upoʻo parau o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te ʻōmuaraʻa ē, te hiʻaraʻa te mau faʻatere o te hiero. Te reira ia tā tātou haʻapiʻiraʻa te taime. Tē ʻōmua nei Nehemia i te pene 13 nā roto i te hōʻē manaʻo peʻapeʻa. Nō te feiā ʻē, ʻĪtoro, ʻāti Amona, e te ʻāti Moapi. I roto pū ia rātou. ʻAita teie mau ʻīrava e parau mai ra, e pātoʻi i te feiā nō te tahi atu nūnaʻa, ʻaore rā ʻōpū, tei peʻe i te Atua. I te faʻahoʻiraʻa rā, i te feiā e faʻaroʻo taʻa ʻē tō rātou, ʻeiaha te feiā e faʻariuhia e mau haʻamori ʻītoro. Teie nei, i roto paʻi i teie parau tā tātou, e aha paʻi te tumu, i roto i teie tumu parau rahi tā tātou, e aha paʻi te tumu te feiā faʻatere i hiʻa ai? Tē vai ra e hōʻē tumu pāpū maitaʻi, faʻaarahia mai e tātou i te taime, te mahana ē, tē vai nei teie mau faʻatere, ʻua hiʻa rātou i roto i tā, parau paʻi ʻoe, i roto i tā rātou faʻanahoraʻa. E nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai tō ʻoe manaʻo, e te taeaʻe, i roto i teie nei tumu parau? Māuruuru, māuruuru nō teie nei uiraʻa nā tātou. Parau mau, tē nā ʻō ra te upoʻo parau, te hiʻaraʻa te mau faʻatere o te hiero. ʻIa hiʻo anaʻe mai tātou i roto paʻi, e hinaʻaro atoʻa ra vau e rave mai te tahi parau nā roto paʻi te faʻanahoraʻa paʻi a te reo farāni, nō te, nā hea paʻi, nō, ʻia māramarama maitaʻi paʻi tātou te parau nō te hiʻaraʻa o te mau faʻatere o te hiero. I roto i te reo farāni, tē nā ʻō ra paʻi corruption. I roto i te parau, i roto paʻi i te taʻo, tē vai ra te mau ʻohipa parau tātou nō roto mai te pōiri, te ʻohipa tiʻa ʻore, tano ʻore, tē faʻaʻohipahia ra. E ʻua ʻite tātou mai te peu ē, e hoʻi mai tātou i muri, ʻua ʻite maitaʻi tātou e te ʻohipa nā te pōiri, ʻua ʻite ia tātou ʻo vai tōna fatu, teie ʻenemi o te Atua. E ʻia parau anaʻe paʻi tātou, mai te peu e taiʻo faʻahou te parau, roto i te Nehemia i te pene 13 ʻīrava 1 e tae atu i te 3, taiʻo faʻahou tā tātou ʻīrava. Tē nā ʻō ra paʻi, taiʻo ihora rātou i roto i te puta a Mōte i taua mahana ra, e te taʻata atoʻa i te faʻaroʻoraʻa mai. I roto nō teie nei ʻīrava mātāmua, tē nā ʻō ra, ʻua taiʻo faʻahouhia ihora. Te auraʻa, te mau parau i taiʻo faʻahouhia ra i teie taime e Nehemia, i mua i te nūnaʻa, te mau parau ia i parauhia, i taiʻo anaʻehia nā mua atu. E rātou e ufetu e rātou i mua ia Nehemia, i mua i te Atua, e nā reira mātou, e haʻapaʻo mātou. Teie nei, tē ʻite ra tātou te hoʻiraʻa mai Nehemia, ʻua hiʻa te mau feiā faʻatere. E teie Nehemia, e taiʻo faʻahou nei te auraʻa, tē faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ra ʻo Nehemia ia rātou, te ufe tā rātou i ufe i mua i te Atua. Nāhea, taiʻo faʻahou teie mau parau. Te auraʻa, ʻia haere faʻahou anaʻe mai tātou i raro, tē nā ʻō ra, pauroa te mau taʻata atoʻa i reira, te faʻaroʻoraʻa. Parau paʻi ia tātou ē, ʻaita e taʻata i ʻere teie mau parau, e taiʻo faʻahouhia mai ra. E tē nā ʻō ra, i pāpaʻihia i roto e ʻeiaha roa e te ʻāti Amona e te ʻāti Moapi, ʻia ō i roto i te ʻāmuiraʻa a te Atua. E ʻia hiʻo anaʻe tātou, e nehenehe paʻi tātou e tāpeʻa riʻi mai tō tātou manaʻo i niʻa i teie nei nūnaʻa, ā? Terā nūnaʻa, i roto i te tere o te tamariʻi ʻĪteraʻera, nā roto i te mētēpara tō te Atua arataʻiraʻa ia rātou, ʻua ʻitehia te hōʻē taime, ʻua ani paʻi, ʻua ani te mau faʻatere o te ʻĪteraʻera i teie nei mau feiā, mau nūnaʻa, i nehenehe ānei paʻi rātou e haere nā roto i tō rātou, parau tātou fenua, e te tahi mau māʻa atoʻa tā rātou e nehenehe e fānaʻo. Terā rā, e mea ani noa, mai te vai ra hoʻi te tahi faʻanahoraʻa e faʻahoʻi, ā? Teie nei rā, te pāhonoraʻa a te mau taʻata, ʻua pātoʻi paʻi rātou i te mau faʻanahoraʻa. E te reira, ʻaita paʻi te reira e moʻehia ra i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, ā? E ʻia haere na mai tātou i roto paʻi i te faʻanahoraʻa o te pene 2, tē nā ʻō ra, nō te mea ʻaita rātou i fārerei mai i te tamariʻi a ʻĪteraʻera mā te māʻa e te pape. Tārahu atu ra rā ia Paraama, ei rave ia rātou, e ʻia tātarahia rātou. Riro atu ra taua tātara ra ei maitaʻi i tō tātou Atua. Te auraʻa, rave mai nei paʻi rātou i terā perofeta ia Paraama, ā? Nō te aha? Nō te mea, e peta teie nei nūnaʻa ia Paraama, ʻia haere mai, nō te faʻaʻinoraʻa paʻi te nūnaʻa, ʻia ani te Atua, ʻia faʻaʻino paʻi te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Mā tō rātou ʻite ʻore, teie nei nūnaʻa ʻĪteraʻera, tō rātou Atua hoʻi, tō rātou arataʻi, tō rātou Fatu, tō rātou ariʻi, te reira mau, te auraʻa, tē aro ra rātou, ʻeiaha i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, tē aro atu ra ia i te Atua, ā? Tē māramarama ra ia tātou te faʻanahoraʻa, te taʻata e aro ra i te Atua, ʻenemi ia, Tātani ia, ā? Tē hiʻo ra paʻi tātou, mea nāhea paʻi tā Tātani faʻaʻohiparaʻa, ʻia nehenehe te mau taʻata i roto tā rātou ʻohipa e rave nei pātoʻiraʻa atu i te Atua, e faʻanaho mai ai rātou i tā rātou faʻanahoraʻa ē, tuʻu i te Atua i te hiti, haʻapae i te Atua. E te reira, ʻua ʻite tātou mai te ʻōmuaraʻa hoʻi, mai tā tātou i ʻite i roto i te raʻi, ʻua tupu te hōʻē tamaʻi, e tē ʻite ra tātou tē rutu noa ra i raro nei. E ʻaita ʻōna e faʻaea ra i tāna ʻohipa, ā? E hiʻo na tātou i te parau nō te mau feiā faʻatere, parau paʻi ia tātou ē, mau feiā terā i faʻatāhinuhia, mau feiā i māʻitihia e te nūnaʻa, ā? E te parau nei ʻō nei, ʻua hiʻa rātou. E ʻia hiʻo na mai tātou i roto i teie nā tumu parau, mai te peu e hiʻa te hōʻē taʻata, e piti ia faʻanahoraʻa e vai ra. Tē vai ra te maitaʻi, tē vai ra te ʻino. Tei roto ia tāna māʻitiraʻa. Māʻitiraʻa. Ā? Mai te peu māʻiti maitaʻi ra, ʻaita ia e hiʻa. Te maitaʻi, te ora, te Atua ia. Nō te mea i roto i te Atua, ʻaita e hōʻē faʻanahoraʻa e ʻore māramaramahia, ē? Mai te peu tei roto i te ʻino, tē ʻite ra ia tātou te ʻenemi o te Atua tei roto. E nō reira, ʻua tupu te faʻanahoraʻa, ʻua aro paʻi nā faʻanahoraʻa e piti i roto i te taʻata, ā? I roto i te taʻata faʻatere. E terā taʻata faʻatere i taua anotau ra, ʻo Eriatipa, ā? E Eriatipa, tē faʻaʻite ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te tahuʻa rahi paʻi teie. Te auraʻa, teie te taʻata, teie te taʻata e haere roa atu i roto terā vāhi moʻa roa. Hōʻē taime i roto i te matahiti, ā? I reira tātou i te faʻanahoraʻa a te ʻenemi, mea ʻaravihi. ʻIa ʻore te taʻata e ara i te reira faʻanahoraʻa, e tupu te ʻati i roto noa te haʻamoriraʻa, e te tereraʻa ʻohipa i roto i te tetene. Te reira noa paʻi te manaʻo e nehenehe tātou e tāpeʻa mai ia. Māuruuru maitaʻi taeaʻe nō te reira tātararaʻa. Mai tā ʻoe hoʻi e faʻahiti ra i ʻārauaʻe ra te ʻorometua Freddy. Māʻitihia teie taʻata ʻo Eriatipa, e tahuʻa rahi. Tahuʻa rahi nō te mau ʻohipa atoʻa a te Atua e vai ra i roto i te hiero. Nō reira paʻi teie, ʻia taiʻo na tātou i te, māuruuru maitaʻi i terā manaʻo e rē, nō te mea, ʻia haere mai tātou i niʻa iho i te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra, ʻite aʻera rātou i taua ture ra. ʻUa faʻataʻa ʻē atu ra rātou i taua feiā ra, feiā rahi, ʻānoʻi noa i te ʻāti ʻĪteraʻera. Tē matara mai ra terā parau mai roto mai i tō tātou taeaʻe, terā ia parau e ʻānoʻi. ʻUa ʻite ia tātou i roto i te parau o te ʻānoʻi, ʻaita e ʻāfaro. Tāua i roto paʻi i te reo farāni, tāua e parau e mélanger, ā. Tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, ʻua ʻānoʻi te faʻanahoraʻa. ʻUa ʻānoʻi. E i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē nā ʻō ra i terā uiraʻa, terā i tātarahia mai tō tātou taeaʻe, ʻo vai ʻo Eriatipa? E ʻo vai ʻo Topia? Terā ia te tahi uiraʻa e nehenehe e ui iā ʻoe e te ʻorometua Tāputu. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi, i roto i te mau tuatāpaparaʻa tā tātou i tuatāpapa mai, e ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Nehemia pene 4 nei, ʻīrava 7, ʻua taʻa maitaʻi e teie nā taʻata toʻopiti e toru rātou, e mau ʻenemi rātou nō ʻĪteraʻera. Nō te mau tamariʻi nā te Atua, ʻenemi atoʻa ia rātou nō te Atua roa iho. Nō te mea, i muri mai ia rātou ra, ʻenemi mau hoʻi o te Atua ʻo Tātane. ʻUa taʻa maitaʻi ia te reira pae. Teie nei, i faʻahaʻamanaʻo noa paʻi tā i te ʻōmuaraʻa, te manaʻo pūʻohu i hōroʻahia mai ra i roto i te ʻōmuaraʻa, te parau ia nō te fifi, i reira ʻo ʻĪteraʻera, te hiʻa faʻahou ra atu. Terā i te haʻapaʻo faʻahou i te mahana haʻamoriraʻa, ʻaita e faʻahoʻi faʻahou tā te Atua, i roto i te parau nō te tuhaʻa ʻahuru, nō te mau ō, i roto atoʻa i te parau nō te faʻaipoiporaʻa, hōroʻa atu ʻia faʻaipoipohia, ʻeiaha i tō roto, tā ʻĪteraʻera paʻi e rave, hōroʻa roa i rāpae au. Nā reira ia terā manaʻo tā ʻoe e faʻahiti ra, i ʻānoʻi ai. E te vāhi peʻapeʻa roa, i niʻa roa aʻe paʻi i te reira ʻohipa peʻapeʻa i te hea ra, te tumu ia o taua mau fifi ra, maoti rā, te feiā roa iho faʻatere nō te Atua, mai iā Eriatipa, e ʻere ʻōna i te tahuʻa noa, e tahuʻa rahi roa ʻōna, e ʻua ʻite tātou i roto i te tereraʻa o te tētene, ʻōna anaʻe te tomo i roto i te vāhi moʻa roa, hōʻē taime i te matahiti, ei tiʻa nō ʻĪteraʻera i mua i te Atua, e ei tiʻa nō te Atua i mua i ʻĪteraʻera. E ʻōna anaʻe te haere i roto i te vāhi moʻa roa, e terā taime haere ʻōna i te vāhi moʻa roa, hōʻē taime i te matahiti, e parauhia te reira, mahana tāmāraʻa hara. E i roto i te hiʻoraʻa a te taʻata ʻĪteraʻera, i roto i te māramaramaraʻa, e mahana haʻavāraʻa te reira. E ʻōna anaʻe te nehenehe e tomo, e tiʻa atu nō ʻĪteraʻera i mua i te Atua. Te auraʻa ra, e ʻere ia te hōʻē tiʻaraʻa haʻihaʻi noa, e tiʻa roa ʻōna i mua i te Atua nō ʻĪteraʻera, e tiʻa mai ʻōna i mua ia ʻĪteraʻera nō te Atua. Nō reira, i ʻō nei, i roto i teie, tā tātou e paraparau nei, te auraʻa ra, tē faʻaʻitehia mai ra ia ē, mea nāfea rātou, mea nāhea rātou i hiʻa ai. E aha te ʻohipa tā teie mau faʻatere i rave, e ʻo tei ʻore e tano i tō te Atua hinaʻaro, e tā Nehemia i faʻaroʻo, e tāna hinaʻaro ra e tātaʻi. I roto paʻi i terā parau ē, te tumu, te vāhi peʻapeʻa roa paʻi o te fifi o ʻĪteraʻera, tō rātou iho ia raʻatira. Tō rātou iho paʻi ia faʻatere. Terā ia tā tātou tuatāpaparaʻa, e aha ia te fifi i fifihia e rātou. Terā ia tā tō tātou taeaʻe e haʻamata mai ra, ʻoia hoʻi, tā ʻoe e parau ra, ʻua ʻānoʻi. E te reira ʻānoʻi, mea nā roto mai ai te faʻaoraraʻa mai teie mau taʻata ʻo Topia, e ʻo Tanaparata, ʻo te riro ei ʻenemi ra, tē taiʻo ra tātou i terā mau pene nā mua atu, ʻaita rātou e hinaʻaro ʻia patu faʻahouhia, e ʻua ʻimi rātou i te mau rāveʻa atoʻa ʻia haʻafifi iā Nehemia. Auaʻe rā te aroha o te Atua, auaʻe te mana o te Atua, e auaʻe ʻo Nehemia, tē peʻe ra paʻi te hinaʻaro o te Atua, ʻua manuia rātou, e i tō rātou manuiaraʻa, ʻite ra e te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻo vai te Atua, nō reira rātou i muri iho, i roto i te pene o tā tātou i tuatāpapa mai na, hinaʻaro ai ʻia faʻaʻite pāpū maitaʻihia mai ia rātou te ture a te Atua, tā te Atua i hōroʻa mai nō ʻĪteraʻera, nā roto iā Mōte. ʻĀ, te taiʻo faʻahou anaʻe tātou, te taiʻo faʻahou ra, taiʻo faʻahou e tātou. Tē nā ʻō ra. Pene 13, ʻīrava 1 haere roa mai te 3, haere roa mai te 9, i roto paʻi. Taiʻo ihora rātou i roto i te puta a Mōte i taua mahana ra. E te taʻata atoʻa i faʻaroʻo mai ra, i te faʻaroʻoraʻa mai, e ʻitea ihora te parau i te pāpaʻiraʻahia i roto ē, ʻeiaha roa e ʻāti Amona, e te ʻāti Moapi, ʻia ō i roto i te ʻāmuiraʻa a te Atua. Terā ia, ʻeiaha roa te taʻata ʻāti Moapi, e te ʻāti Amona, ʻia ʻāmuihia mai i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. E tē faʻaʻitehia ra te tumu, terā ia tā tō tātou taeaʻe i faʻahiti ihora, nō te mea, i te taime a hinaʻaro ʻĪteraʻera, mai terā paʻi taime tātarahia mai ʻōna mai ʻAifiti, riro mai ʻōna ei taʻata tiʻamā, e te hinaʻaro o te Atua e faʻatae iāna i roto i te fenua tapu. E te taime nā roto mai ʻōna i te fenua nō Moapa, ʻaore rā Moapi, e ʻo te ʻāti Amona, ʻaita rātou i fāriʻi. Tē māramarama ra ia rātou ē, nō tātou paʻi te auraʻa ra, tē haʻafifi ra ia rātou i te tamariʻi ʻĪteraʻera ʻia tāpae i roto i te fenua tapu. E te reira haʻafifiraʻa ra, tē haʻafifi ra i tā te Atua ʻōpuaraʻa, e tē māramarama, e ʻenemi ia nō te Atua, terā ia tā tātou e faʻaroʻo ra, ʻaita ia te Atua hinaʻaro i ʻāmui mai i te ʻenemi i roto i tōna taʻata, ʻaita te Atua hinaʻaro e piti aʻe faʻatere i niʻa iho i ʻĪteraʻera, ʻōna ia ʻo Tātani, terā ia tāʻu e parau ra nō te ʻānoʻi ia, nō te mea i roto i te ʻānoʻi, e ʻere ïa hōʻē faʻahou, e piti ïa. E mai te peu e piti ra, mea ʻāmaha ïa. E piti mea ʻāmaha ra, tē parau ra Ietu, eʻita ïa pātireia e hiʻa. Tē taʻa ra ia tātou terā mahana i muri mai, tē hinaʻaro ra ʻōna e haʻamou, haʻatopa, faʻahiʻa i tā te Atua ʻōpuaraʻa, nō te maitaʻi o tōna nūnaʻa. E ʻua ʻite tātou e tā te Atua ʻōpuaraʻa, ʻia haere i roto i te fenua tapu, te fenua Tanaana, i reira ʻo Ietu fānauhia mai ai. E ʻōpuaraʻa paʻi tā te Atua nō te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Nō te mea, muri mai, mai tāna i parau ia ʻĀparaama, ia ʻoe mai te mau nūnaʻa atoʻa, te auraʻa ra muri mai, ʻia fānauhia mai Ietu, haere te Atua roa iho, haere taʻata roa mai. E ʻia fāriʻi na te nūnaʻa ʻĪteraʻera, e riro ʻōna, e riro mau ai. Tē taʻa ra ia tātou ē, pauroa teie faʻanahoraʻa, i roto i tā te Atua arataʻiraʻa, i roto i tāna ʻōpuaraʻa, ʻia haere te ʻevaneria nā roto i te ao taʻatoʻa, nā roto i tōna nūnaʻa ʻoia hoʻi ʻĪteraʻera, i te taime fānauhia mai Ietu, e fāriʻi ai rātou ia Ietu, te māramarama o teie ao. Teie e haʻafifi nei, teie te nūnaʻa e haʻafifi nei. Nō reira, ʻeiaha roa atu ïa, ʻia taiʻo na tātou, tihia paʻi ïa, tihia ïa te faʻaʻiteraʻahia te reira parau tei taiʻohia mai ia rātou, ʻeiaha te reira faʻanahoraʻa. ʻIa taiʻo ia tātou i roto i te Teuteronome pene 23, ʻīrava 3, e tae atu i te ʻīrava 6. Teuteronome pene 23, ʻīrava 3, e tae roa mai i te ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra, e ʻore te ʻāti Amona, e te ʻāti Moapi, e ō i te ʻāmuiraʻa o Iehova. Tae noa atu ïa i te ʻahuru o te uʻi, e ʻore rātou e ō i te ʻāmuiraʻa o Iehova, e a muri noa atu. Nō te aha? Nō te mea, ʻaore rātou i fārerei mai iā ʻoe, ʻĪteraʻera, tōʻu nūnaʻa, mā te māʻa e te pape i te ara tiʻa, iā ʻoe i haere mai, mai ʻAifiti mai ra. E nō te mea, ʻua tārahu rātou iā Paraama Peora i Petora i Mesopotamia, ei tuhi iā ʻoe. ʻAita rā tō Atua ra ʻo Iehova i faʻaroʻo iā Paraama, ʻua faʻariro rā tō Atua ra ʻo Iehova i taua faʻaʻino ra, ei maitaʻi nō ʻoe, nō te mea, i aroha tō Atua ra ʻo Iehova iā ʻoe. ʻEiaha roa ʻoe e ʻimi i te hau nō rātou, e te maitaʻi nō rātou, i tō ʻoe atoʻa ra puʻe mahana e a muri noa atu. Teie nei, tāpeʻa mai tātou i te haʻapiʻiraʻa nō tātou. E aha ïa te haʻapiʻiraʻa nō tātou? ʻEiaha te ʻānoʻi. ʻEiaha paʻi te ʻānoʻi. Alors, ʻānoʻi ïa i roto pū i te aha e te aha. ʻIa haere tātou i roto i te Tenete pene 2 e te ʻīrava 16 e te 17, tē nā hea ra te Atua. Terā taime poiete mai ai ʻōna, ʻua oti paʻi te poieteraʻa e hāmani mai ai te taʻata e nā ʻōhia atu ai, e hiʻo aʻera te Atua inaha, mea maitaʻi roa. E aha ïa terā parau maitaʻi roa tāna i parau mai i te taʻata, ei oraraʻa nō te taʻata mai te reira mai taime. Terā ïa, Tenete pene 2, ʻīrava 16 e te 17. Tē nā hea ra, tē nā ʻō ra, e ʻamu noa ʻoe i tō te mau rāʻau atoʻa o te ʻō. Tā te Atua i parau, e nā ʻō nō terā. E te ʻeiaha, nā ʻō mai ra, ʻeiaha, teie, ʻeiaha roa atu ʻoe e ʻamu i te rāʻau e ʻite ai te maitaʻi e te ʻino. E ʻua haʻapāpū te Atua i te tumu ʻōna i nā reira ai, nō te mea ʻia nā reira ʻoe, te mahana noa atu ʻoe nā reira ai, e ʻamu ai paʻi te rāʻau e ʻite ai te maitaʻi e te ʻino, e pohe ʻoe. Teie nei pūʻohu na tātou i te reira manaʻo, e aha tā tātou e māramarama nō niʻa i te Atua. E Atua maitaʻi roa ïa, ʻaita ʻōna hinaʻaro i te taʻata ʻia pohe, hinaʻaro ʻōna i te taʻata tāna i hāmani mai, ʻia parahi noa i roto i te vāhi. Maitaʻi roa te reira, te mau mea atoʻa, mea tahe pape noa te ū e te meri, e tano ʻia parau. ʻĀreʻa, alors, ʻite i te maitaʻi e te ʻino, e aha ïa. Teie te tahi hiʻoraʻa i teie mahana, hāmani mai te Atua i te tāne e te vahine, e reira te parau nō te here ʻāfaro ai. I teie mahana, ʻaita ïa, terā ïa tā tātou e ʻite ra, mai te tau iā Noa, mai te tau iā Totoma e Tomora, e faʻaea noa i te tāne i te tāne, ʻaore te vahine i te vahine, e te manaʻo e tuʻuhia mai ra nō te faʻatiʻaraʻa, e parau ïa nō te aroha, e parau nō te here, e parau ïa nō te here. Teie nei, e here ïa terā mai tā te Atua e parau ra, ʻaore e here ïa mai tā te taʻata hinaʻaro. Nō reira, ʻia parau noa atu e piti nō taʻata, ʻaita e peʻapeʻa, ʻaita e peʻapeʻa, tē vai ra te fifi rahi ïa, tē vai ra, mai te peu e piti faʻanahoraʻa, e piti paʻi faʻanahoraʻa, nā ʻō mai ē, haʻamori ʻoe i terā, i terā atoʻa. E piti paʻi, ʻaita e tano faʻahou ra te fifi rahi, e ʻia parau noa atu te hōʻē taʻata, ʻaita e fifi, hōʻē Atua, tei hea Atua te reira e haʻamorihia ra, mai te taime e piti ai. E ʻere faʻahou ïa terā, tē taʻa ra ia tātou, nō reira, feruri mai te hoa e te taʻata, e teie nei, e aha te fifi, terā ïa. ʻUa ʻānoʻi na, e aha ïa tōna auraʻa, terā ïa. ʻAita e tano faʻahou ïa parau ē, ʻaita e fifi, ʻo vai tei parau mai ē, ʻaita e fifi, ʻa ʻamu. E ʻere ia te Atua, tā te Atua e parau mai, ʻeiaha. ʻO vai tei parau mai, te ʻenemi. Nō niʻa paʻi terā manaʻo ē, e aha paʻi te fifi e vai ra i roto i te ʻānoʻi. Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua Tāputu, te mau tātararaʻa. I terā hoʻi e mau manaʻo e hōroʻahia atu ra, tē ʻite ra ia tātou i roto i teie nei faʻanahoraʻa ē, tē parau ra paʻi teie, terā parau ē, ʻeiaha paʻi e haʻamori e piti fatu, ā. ʻEiaha paʻi tātou e haʻamori e piti fatu, hōʻē noa rā fatu tā tātou e haʻamori. I te peu ē, tē tupu ra hoʻi te ʻānoʻiraʻa i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, tē hinaʻaro ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati e hōroʻa mai i te tahi hiʻoraʻa, tā tātou e tuatāpapa nei i roto i teie nei tumu parau mātāmua. Tē parauhia ra paʻi te taime paʻi teie nei tāvana ʻo Nehemia i reva atu ai. E aha te huru o teie nei tahuʻa rahi tā tātou e parau ra? I tei faʻahitihia atu e tō tātou mau taeaʻe nei, e tahuʻa rahi teie e ʻohipa ra i roto roa i te vāhi moʻa roa. E aha paʻi te tumu ʻōna i hōroʻa ai te faʻanahoraʻa i roto i teie nei taʻata ʻāti Amona, ia Topia? ʻIa au paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻua hōroʻa teie nei tahuʻa rahi te faʻanaho i roto ia Topia, mai te mea ra ē, nā Topia e faʻatere ra te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Te uiraʻa ia, tāʻu ia hinaʻaro ra e ui i tō tātou taeaʻe, e aha ia te tumu teie tahuʻa rahi i hōroʻa ai teie nei faʻanahoraʻa i roto roa i teie nei, parau atoʻa ia ʻoe teie tahuʻa, nō roto mai te ʻāti Amona, ʻo Topia te iʻoa. E, māuruuru maitaʻi nō terā uiraʻa. E nehenehe paʻi tātou ʻia hiʻo poto noa mai tātou ʻia au te faʻanahoraʻa a te haʻapiʻiraʻa tāpati, tē faʻahiti mai ra te haʻapiʻiraʻa tāpati ia tātou. Terā paʻi ʻatiraʻa e vai ra i roto ia Eriatipa, te tahuʻa rahi, e ʻo Topia, ā? E tē faʻahitihia ra, ʻia hiʻo na tātou, tē tātara ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te feiā tāʻu e manaʻonaʻo ra, terā paʻi parau e Topia, te auraʻa, e Atua maitaʻi. E? Mai te peu e, i terā ra anotau, ʻua ʻite tātou i te hōroʻa-anaʻe-hia te iʻoa i niʻa i te taʻata, tē vai ra hoʻi tōna paʻi auraʻa, e? E te taʻata ʻo Topia, te auraʻa paʻi ʻia iritihia te Atua maitaʻi. E? E hiʻo na rā tātou tāna faʻanahoraʻa, ʻaita e tano ra, ʻaita paʻi e tuea ra i niʻa i tōna iʻoa. Teie nei, mai paʻi i niʻa i terā uiraʻa, e aha te tumu paʻi Eriatipa e hōroʻa atu ai te faʻanahoraʻa i roto ia Topia. Tē faʻahiti ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, teie nei taʻata, tōna ʻatiraʻa, tē vai ra paʻi te ʻatiraʻa i roto iāna, e te vahine tāna e faʻaea ra, tā Topia paʻi, tē vai ra paʻi te ʻatiraʻa o Eriatipa. E aha tātou haʻamoʻe, Eriatipa, nō roto mai ʻōna terā ʻōpū a ʻĀrona, i riro ai paʻi ʻoia e tahuʻa rahi, ā. E teie nei, tē hiʻo ra tātou, te tahi noa ʻatiraʻa, parau paʻi tātou, par mariage, alliance, ā? Te tahi paʻi ʻatiraʻa, faʻanahoraʻa, i roto i te haʻaipoiporaʻa o te tahi ā tuahine paʻi i roto i terā ʻōpū, nō Eriatipa, e teie nei taʻata ia Topia. Teie nei, te reira, tē ʻite ra tātou te tahi faʻanahoraʻa te ʻānoʻi ra, ā? ʻŌmuaraʻa paʻi, mai terā hoʻi tā tātou ʻorometua faʻahiti ra, terā ʻānoʻi, ā? Te auraʻa o Topia, faʻaipoipo i te hōʻē vahine, nō roto i te ʻōpū, ā? ʻIa au tahuʻa parau tātou. Teie nei, tē hinaʻaro ra paʻi ʻo roto terā paʻi terā manaʻo e parau e ʻānoʻi, ā? Teie mahana, te mau taʻata e ora ra te reira oraraʻa, ʻaita rātou i ʻite ra te fifi, ā? Parau paʻi tātou, ʻaita paʻi tātou, ʻaita rātou i ʻite ra te fifi, nō terā ʻānoʻiraʻa, nō te aha? Nō te mea, ʻua haʻapae-anaʻe-hia te Atua, nō te mea, te ʻānoʻi, te Atua anaʻe te ʻite. E mai te peu, ʻia au paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, i roto i te faʻanahoraʻa, e faʻaara i te nūnaʻa, ā? Te haʻapiʻiraʻa faufaʻa roa nō tātou, i niʻa te tiʻaraʻa e mauhia ra e te hōʻē Teretetiāno. E i roto i te parau nō te ʻānoʻiraʻa, terā taʻata e ora ra te reira oraraʻa, tē maitaʻi noa ra ʻōna. Nō te mea, tē vai ra te tahi pae i teie mahana, tē parau ra nehenehe e rave terā, nehenehe e rave terā. ʻAita e fifi. ʻAita e fifi. Te fifi rā, te fifi rā e vai ra i roto mai tā tō tātou ʻorometua e parau ra. Te mana e vai ra i muri i te reira, ʻenemi o te Atua. E terā ʻenemi o te Atua, terā e ʻohipa ra i roto i te mau pū taʻata, nā ʻō e nehenehe noa. Mai terā paʻi parau e te ʻōmuaraʻa i roto i te puta Tenete. ʻAita ʻōu ra e pohe. Te auraʻa, te parau ra ïa, haʻavare tā te Atua, e haʻavare paʻi te Atua. I reira ra te hinaʻaro ra te ʻenemi o te Atua, e nāhea paʻi, e parai paʻi terā hōhoʻa o te Atua, terā paʻi e Atua maitaʻi roa, e Atua aroha noa, e Atua faʻaʻore noa i te hara, e? E te reira, te hōhoʻa e hōroʻahia mai ra i reira, i reira paʻi tātou i ʻite te parau nō te ʻānoʻi, i māramarama maitaʻi nei tātou, e nehenehe hoʻi te mea maitaʻi. E? Nā vai i faʻaʻite ia tātou, nā te parau a te Atua. Nā te parau a te Atua. Tē ʻite ra tātou teie nei, tē tupu ra te ʻānoʻi, i roto i te faʻanahoraʻa, i roto roa i te tetene. Tetene. E? I roto i te hiero, i roto i te tetene. E tē haʻapāpū mai ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati ia tātou ē, riro mai ai ʻoia ei tahuʻa rahi, ei faʻatere atoʻa i te hiero. Te auraʻa, faʻatere na ʻoe, taʻa ʻē noa atu e parau nō te au tahuʻaraʻa, mai tā tātou ʻorometua e faʻahiti ra, ʻoia te tomo roa, hōʻē taime i roto i te matahiti, e nei atu hōʻē tiʻaraʻa, tiʻaraʻa teitei teie. E muri mai te reira, e tiʻaraʻa atoʻa tōna i roto i te parau nō te faʻatereraʻa te hiero. E faʻatere na te hiero, e rave rahi mau faʻanahoraʻa e tiʻa ʻia ravehia. E ʻia tiʻa, ʻia tiʻaʻau maitaʻi. ʻIa au te faʻanahoraʻa a vai, ʻia au te faʻanahoraʻa a te Atua. Nō te mea, te parauraʻa a te Atua ia Mōte, hāmani mai ʻoe te hōʻē tetene, tei roto pauroa te faʻanahoraʻa i hōroʻahia mai e Mōte. E ʻia tae mai tātou mai te anotau o Mōte, Iosua e tae roa mai i te mahana ia Nehemia, ʻaita paʻi te reira mau faʻanahoraʻa i taui noa. Te auraʻa, te parau tā te Atua parau ia Mōte, te parau ia tā Nehemia e hinaʻaro ra e faʻahoʻi mai i niʻa i tōna vairaʻa. Te tumu ʻia taiʻo faʻahouhia i te parau, ʻia māramarama rātou ē, ʻeiaha e faʻaruʻe te parau i parauhia nā mua atu, e tā ʻoutou e ʻuhe, ha? E tē ʻite ra tātou i ʻō nei, te parau nō Topia, te ʻaravihi paʻi, ha? Parau paʻi tātou, te ʻaravihi paʻi o te ʻenemi, nāhea paʻi ʻōna i faʻaʻohipa. I roto roa, ʻaita i faʻaʻohipa mai nā rāpae aʻe te hiero, ʻia tomo roa, e tomo roa ʻoia i roto, ha? E mea paʻi faʻahohonu atu tātou i te reira parau, e ʻite ia tātou i roto i te mau parau tohu, ha? Hiʻo mai tātou i roto i te Teuteronomia, e tiʻa roa mai ʻoia i roto i te hiero, parau ai ē, ha? ʻOia te Atua. Nō reira, te haʻamataraʻa o teie nei faʻanahoraʻa i hiʻa ai rātou, te fāriʻiraʻa, ha? Nō te mea, i roto i te parau nō te fāriʻiraʻa, tē vai ra te parau nō te tiʻamāraʻa o te taʻata. ʻAita te Atua i tāpeʻa te tiʻamāraʻa o te taʻata. ʻUa fāriʻi ʻo Eliatipa i teie faʻanahoraʻa. Te auraʻa, i tāna ia faʻaotiraʻa i rave. Faʻaotiraʻa. E i roto, e nō reira, te vāhi faufaʻa nō tātou, i tā ʻoe faʻaotiraʻa, ʻitehia atu e te Atua e vairaʻa. Te Atua ānei, ʻaore rā te tahi pae ānei. Te faʻaotiraʻa, te tahi ia faʻanahoraʻa, parau paʻi tātou, faufaʻa roa tā te taʻata e nehenehe e māramarama, e tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, te fāriʻiraʻa, e te faʻaotiraʻa o Eliatipa e rave i te faʻanahoraʻa, e hōroʻa i roto i te rima o Topia, ʻua ʻitehia te tahi faʻanahoraʻa i te toparaʻa, i te hiʻaraʻa, ʻaita te faʻanahoraʻa faʻahou a te Atua e peʻehia i niʻa i tōna tereraʻa mau, ʻua taui te mau faʻanahoraʻa. E ʻitehia i roto i te reira, e ʻite mai tātou ʻāruʻe, te mau faʻanahoraʻa. ʻEiaha noa nō te hiero, tae noa atu i te mau ʻāti Levi atoʻa e haʻapaʻo ra te faʻanahoraʻa i roto i te hiero, ʻua hiʻa atoʻa. ʻIa au te faʻanahoraʻa tā Eliatipa, tāna i faʻaoti, e nā reira ʻoia. ʻAra i te manaʻo. Māuruuru maitaʻi terā manaʻo taeaʻe Ere. Māuruuru maitaʻi nō te mau tātararaʻa tā ʻoe e hōroʻa mai nei nō tātou i teie nei mahana. E parau mau hoʻi, tē ʻite ra tātou i teie parau nō teie hiʻaraʻa o te mau feiā e faʻatere ra i te hiero. Tē vai nei noa hoʻi ra teie mau feiā manaʻohia e tauturu mai rātou i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. Tē faʻaara mai nei ra, ʻua riro paʻi teie haʻapiʻiraʻa, teie ʻōmuaraʻa o teie haʻapiʻiraʻa tāpati. E ʻere ānei ʻorometua Tāputu te parau ia nō te araraʻa, e terā hoʻi tā tātou e parau, te parau atoʻa nō te reformatio. Parau paʻi nō te araraʻa, e aha tō ʻoe manaʻo? ʻOia hoʻi, e ʻitehia paʻi te ʻohipa e ravehia ra e teie taʻata nō te Atua ʻo Nehemia, e te haʻapiʻiraʻa e roaʻa mai ra ia tātou, ʻia faʻaea i roto i te ʻānoʻi, e ara mai, mai roto mai te reira faʻanahoraʻa, nō te mea muri mai te reira faʻanahoraʻa, ʻaore i raro aʻe mai ra, te ʻenemi ia te tumu. E te ʻenemi ra, mea pāpū maitaʻi te parau a Ietu ē, te ʻenemi, e taparahi taʻa ʻōna mai te mātāmua ia, e haʻavare ʻōna, e metua roa ʻōna nō te haʻavare, e ʻia parau anaʻe mai ʻōna hōʻē parau, e matara mai mai roto mai tōna vaha, e haʻavare anaʻe, e pohe anaʻe tō muri mai. Mea taʻa maitaʻi ia te reira vaha, te fifi o te ʻānoʻi. ʻIa taiʻo anaʻe tātou, i ʻō nei paʻi i roto i te pene 13, ʻīrava, tei roto i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, ʻia hoʻi mai ra paʻi ʻo Nehemia mai Papuronia mai, Tē nā ʻō ra, e ʻua hoʻi mai ra vau i Ierutarema, e ara mai Papuronia mai. ʻIte aʻera vau i taua parau ʻino i ravehia e Eriatipa ra. E aha ia taua parau ʻino ra, i te faʻatiʻaraʻa i tō Topia hinaʻaro, i te hāmaniraʻa i te hōʻē piha nōna i roto i te ʻōmua o te fare o te Atua. ʻInoʻino roa aʻera vau, e ʻua faʻaruʻe atu ra vau i te taoʻa a Topia i rāpae au, e i taua piha ra. ʻUa faʻaue atu ra vau, e ʻua rave mai ra rātou, ʻua tāmā i taua mau piha ra, e ʻua faʻahoʻi mai ra vau i te mau fāriʻi o te fare o te Atua, e te tūtia ʻamu, e te mea noʻanoʻa. Terā ia te fifi e ʻitehia ra, teie ʻenemi, nō te Atua tā tātou i taiʻo mai, e ʻenemi ʻuʻana maitaʻi, e niʻa iho ia Nehemia, e niʻa iho i te ʻĪteraʻera, nō reira, i te taime a patu ai, hōʻē ia rima i te ʻohipa, hōʻē rima i te mauhaʻa, e au rātou ʻia ara noa, e ʻua oti rā te patu i roto i te roaraʻa e 52 mahana. Tē ʻite ra paʻi rātou ē, ʻo vai mā te mau taʻata, e toru paʻi rātou, tē vai ra ʻo Topia, tē vai ra ʻo Tanaparata, e tē vai ra hōʻē, Hatema, mai te reira huru te iʻoa. E ʻenemi pāpū. E teie te hopeʻaraʻa, tōna haereraʻa atu, e tē ʻitehia ra tei hea roa, mea tei roto roa ia i te tētene, te faʻaearaʻa, e hōʻē vāhi i roto paʻi ia i te tētene, te tiʻahapa ʻāmuiraʻa, ʻua ravehia ia ei piha, ʻua tāʻuehia, ʻua tuʻuhia paʻi ia te faʻanahoraʻa a te Atua i te hiti, vairaʻa paʻi ia nō te mau ō, e tuʻuhia atu ra i ʻōna. Faito rahi terā, ʻo vai te tumu, nō te aha, nō te mea tē vai ra paʻi te tahi ʻatiraʻa i roto pū i te tahuʻa rahi, e teie taʻata, mea nā roto i te parau te faʻaipoiporaʻa. Ā, tē taʻa ra ia tātou, te fifi rahi, i ʻōna, te piti paʻi o te manaʻo i roto i te ʻāʻau o te hōʻē taʻata terā. Te tahi vāhi tā tātou hinaʻaro e tāpeʻa mai, nā mua aʻe rā, hinaʻaro paʻi e hōroʻa noa i te tahi haʻapāpūraʻa i roto i te ʻīrava 28, ā. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 28, ʻo te hōʻē tamaiti ra a Ioiata, a Eriatipa tahuʻa rahi ra. E hunōʻa ia nō Tanaparata. Te auraʻa ra, e hunōʻa, e tāʻatiraʻa ia tōna, nā roto i te tahi ʻohipa faʻaipoiporaʻa tei ravehia, tāʻati atu ai ʻo teie tahuʻa rahi ʻo Eriatipa ia Tanaparata, e ʻo Tanaparata, te hōʻē ia, e toru rātou, te mau ʻenemi ia o te Atua. Tē nā ʻō i Horoni, tīahi ʻē atu ra vau iāna, e reva atu ra. E tē nā ʻō ra i te ʻīrava 29 ē, te Atua e haʻamanaʻo ʻoe ia rātou e taʻu Atua, nō te mea ʻua viʻiviʻi te tōroʻa tahuʻa ia rātou. ʻO te faufaʻa hoʻi a te feiā tahuʻa e tā te ʻāti Revi. Terā, tē taʻa maitaʻi ra ia tātou i raro roa, e parau ia nō te ʻatiraʻa atu i tō rāpae nā roto i te faʻaipoipo i te tahi mau taime, ʻaita te taʻata nō te Atua e māramarama ra ʻeiaha e ʻati atu i te taʻata nō rāpae, e tiʻaturiraʻa ʻē tāna i tā ʻoe, nō te mea e arataʻi hoʻi te taʻata nō rāpae ia ʻoe i rāpae, ʻaita ʻōna e arataʻi mai ia ʻoe i te Atua ra, te auraʻa ra, mea rahi aʻe paʻi te, nā hea parau, te faito i niʻa i te hānere, e fifi paʻi ʻoe ʻia rave, ʻia taʻahi i roto i te reira taʻahiraʻa. E haʻapaʻo, mai tā te Atua e parau mai ra, te reira te paʻari, ʻeiaha paʻi, nā hea parau, ʻeiaha e faʻarahi faʻahou te manaʻo i te tuatāpaparaʻa, nā te Atua e parau mai ra, mea maitaʻi, nō te mea e aha, nō te mea e Atua maitaʻi roa. Teie nei, te tahi manaʻo tā tātou e tāpeʻa mai, mai te peu ē tē parau mai ra te Atua, mea nā ʻō, ʻeiaha mea nā ʻō, tē faʻaʻite mai ra ia te reira ia tātou ē, terā ia te huru mau o te Atua. E ʻere ʻōna i te Atua ʻānoʻi, ʻia haʻamau ʻōna i te tahi faufaʻa i roto pū iāna e ʻo ʻoe, e, nā hea parau, e haʻapaʻo maitaʻi paʻi ʻōna i te reira faufaʻa, ʻaita paʻi ʻōna e tāiva, mai terā paʻi tāna e parau ra ia Iotu, ʻaita ʻoe e tāiva ia ʻoe, ʻaita ʻoe e faʻaruʻe, eʻita, eʻita roa. Tōna ia huru i niʻa iho i te taʻata, i te raveraʻa te taʻata i te hara. ʻAita te Atua i faʻaruʻe noa, e tae roa, mai te peu e tomo noa atu te taʻata i roto i te pātireia, e ʻere noa atu nō te ʻohipa tāna i rave, nō te maitaʻi nō te Atua, e Atua tauiui ʻore, e maitaʻi noa ʻōna. Mai te peu huru. Faʻaea atu ra te taʻata, faʻaea atu ra te hōʻē tāne i te hōʻē vahine. I teie mahana, e parau mai te, e riro mau hoʻi e metua nō ʻoe, ʻaita e peʻapeʻa, mai te peu noa atu ē, e fifi, tē vai ra paʻi ia te parau nō te faʻataʻaraʻa i teie mahana, i roto paʻi i te parau nō te ture, ʻia fifi noa atu, e ʻere mai te reira. Te Atua, ʻaita, nā hea parau, ʻia faʻarirohia te tāpura ʻohipa nō te faʻaipoiporaʻa, ei ʻohipa i roto pū ia ʻoe e te Atua, e aha tā tātou e manaʻo ra, ʻia hōroʻa anaʻe mai te Atua. Hōroʻa mai ia te Atua i te hōʻē hoa nō ʻoe, e tae i te hōʻē mahana, e au ai e faʻataʻa. E hōroʻa mai te Atua i te mea maitaʻi aʻe, e hōroʻa mai te Atua i te hōʻē hoa i roto i terā faʻanahoraʻa, ʻaita e ō mai te parau nō te faʻataʻaraʻa, nō te mea, nā te Atua e hōroʻa mai ra. Tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻia peʻe anaʻe hia, ʻaita e ō faʻahou mai terā mau faʻanahoraʻa, e ia mea noa atu, e. E tē nā ʻō atu ra ia vetahi paʻi ia Ietu ē, nō te aha ia te Atua, nō te aha paʻi ia Mōte i hōroʻa mai, nō tō ʻoutou ia ʻāʻau ʻetaʻeta. Tā te Atua rā, ʻaita terā tā te, tē faʻaʻite mai ra te Atua, mai terā ia tō te Atua huru, e ʻere ʻōna i te mea ʻānoʻi ia, e ʻia mea na ʻōna i te parau faʻaau i roto pū ia tātou, terā e faufaʻa, e, alliance, ʻaita te Atua e taui ia, e haʻapaʻo ʻōna ia ʻoe e tae roa atu i te hopeʻa. E mai te peu e tē vai ra hōʻē i roto pū ia rāua, te Atua e ʻo ʻoe, e ʻere te Atua te fifi ia, ʻo ʻoe tei faʻaruʻe iāna, e ʻere rā tātou. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Freddy i roto i teie nei mau tātararaʻa. Nō reira paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e faʻaʻohi anaʻe tātou i niʻa i te ʻōmuaraʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou, tē nā ʻō ra paʻi ia, ʻia au hoʻi paʻi i te faʻanahoraʻa a te Atua, tē parau ra te Atua ē, ʻeiaha e faʻaipoipo i te feiā haʻamori ʻītoro. Tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, te ʻānoʻiraʻa paʻi i roto i te faʻanahoraʻa i ravehia e teie nei tahuʻa rahi roa, Eliatipa, e ʻo Topia. Terā paʻi ia, nā niʻa paʻi e terā lien parental tō paʻi nehenehe paʻi e parau ā. Tē vai ra paʻi terā faʻanahoraʻa mai terā, ʻia ō atoʻa mai ai teie ʻenemi rahi i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. Terā rā, tē ʻite ra tātou i roto i te pae hopeʻa o teie nei tuhaʻa ē, ʻaita rā ʻo Nehemia i faʻaea noa, ʻaita ʻo Nehemia i, e parau paʻi tātou, ʻaita ʻo Nehemia i tuʻu tōna rima i raro. Au contraire, tōna faʻanahoraʻa rā, ʻua tiʻa faʻahou mai ai ʻo Nehemia i niʻa iho i te mea, hinaʻaro ʻōna e haʻapāpū faʻahou te ʻohipa tāna i vaiiho mai i roto i te mau tamariʻi ʻĪteraʻera. Nō reira, tē piri atu ra tātou i roto i te mau hora, tā tātou hora, tau miniti noa paha atoʻa e tātou e ʻōpani mai ai i teie nei tuhaʻa mātāmua tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie nei mahana. E aha tō ʻoutou manaʻo hopeʻa, taeaʻe Ray? Māuruuru maitaʻi ia. Te vāhi tāʻu e nehenehe paʻi e tāpeʻa mai i roto i teie nei faʻanahoraʻa tā tātou i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Te paʻari o Nehemia, nā mua roa. Nō te mea, parau nei tātou te parau, te paʻari o Nehemia, tei roto i te Atua. Te Atua. E te piti o te manaʻo, te parau ia nō te mau feiā faʻatere o te hiero, te hiʻa, ā? Te auraʻa, e piti manaʻo e vai ra. Te auraʻa, noa atu ā ʻoe, ā? Noa atu ā paʻi ʻoe, tahuʻa ʻoe, e aha atu ā tiʻaraʻa teitei tō ʻoe i roto i te hiero, mea pūai tū Tātani iā ʻoe, ā? Amen. Mea pūai tū paʻi ʻoia, ā? E tē nā ʻō ra hoʻi te Vārua te tohu, ʻaita hōʻē ʻohipa e nehenehe e pōtiʻa, mai te peu e ʻaro te taʻata, ā? Te taʻata iho e ʻaro atu paʻi i te ʻenemi, Tātani, mea pau ʻōna. Te auraʻa, e fau ia te Atua i roto ia tātou. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei, iā Nehemia, noa atu ā paʻi ia te mau faʻanahoraʻa e tupu ra. ʻEiaha noa i roto i te mau mero, i roto roa rā i te mau faʻatere. ʻAita paʻi te reira i riro ei, nā hea parau, haʻaparuparuraʻa iā Nehemia. E parau mau, pēnei aʻe tē vai ra paha te tahi mau taime tō ʻaruʻaru hoʻi, ā? ʻIa ʻite anaʻe mai tātou i muri mai, te huru paʻi, nā hea parau nei. Tā paʻi itoito, ā? Le zèle, ā? Tā paʻi itoito tō Nehemia, e ʻaro atu paʻi te mau faʻanahoraʻa, ā? Te auraʻa, tē māramarama ra ia vau i roto i te faʻanahoraʻa a Nehemia, e tā Nehemia e rave ra. E nehenehe paʻi vau faʻatuea paʻi i niʻa terā manaʻo tō Ietu, ā? I niʻa paʻi te tātauro, tē nā ʻō ra paʻi Ietu ē, tāʻu Metua, faʻaʻore atu i tā rātou hara, nō te mea ʻaita rātou i ʻite, te ʻohipa tā rātou e rave ra. Te auraʻa, te ʻenemi i muri mai, tē faʻaʻohipa ra ʻoia te faʻanahoraʻa i roto i te taʻata. E tē ʻite ra tātou ē ʻaita anaʻe te Atua i roto, mea pau hoʻi, ā? E, ʻia hiʻo anaʻe tātou i roto i te faʻanahoraʻa e tupu ra i te taime i roto roa i te hiero, terā ia parau nō te ʻānoʻi, ā? Te mea e faʻatomohia ra i roto i te ʻohipa a te Atua, ā? E, ʻia hiʻo anaʻe mai nā roto hoʻi noa mai i niʻa i te parau i roto i te Teuteronome, te taime te Atua a parau ai i te tamariʻi ʻĪteraʻera i teie nei, teie te faʻanahoraʻa. Hinaʻaro ʻoutou i te ora, ʻa rave i te maitaʻi. Hinaʻaro ʻoutou i te ʻino, te pohe, terā ia. ʻAita paʻi te Atua i faʻaea noa i reira. ʻUa parau atu te Atua, tē parau atu nei rā vau ia ʻoutou, ʻa rave i te maitaʻi, ʻia ora, ā? ʻAita paʻi te Atua, hōroʻa ana mai te Atua te faʻanahoraʻa, ʻaita ʻōna vaiiho pōiri noa ia ʻoe. ʻIa au hoʻi ia, mai tā tātou i ʻite i roto i te Tenete, ā, parau nā te Atua ʻeiaha e ʻamu, ʻaita te Atua parau noa ʻeiaha e ʻamu, ʻoti atu ai. Parau te Atua, te mahana ʻoe e ʻamu ai, terā te faʻanahoraʻa, e pohe, ā? Te auraʻa, tē tūraʻi ra te Atua ia tātou, ʻia ʻite paʻi ʻo vai mau taua Atua ra, ā? E Atua maitaʻi roa, e Atua aroha noa, ā? E Atua hāmani maitaʻi noa. E te taime ʻua māramarama Nehemia, te Atua, terā e Atua tāna e faʻatura ra, terā Atua tāna e haʻamori ra, e te Atua e ʻaita atu, te Atua anaʻe i roto i te oraraʻa o Nehemia. ʻĀmene. Nō reira, māuruuru maitaʻi te manaʻo taeaʻe, te tahi manaʻo poto noa te ʻorometua. Māuruuru, huru e i teie nei, tē feruri ra ia tātou i teie nei, mai te taime paʻi ʻa hara ai te taʻata. Te auraʻa, ʻaita e ʻere ia te Vārua o te Atua, ʻua hau te arataʻi ra iāna. ʻUa hiʻo ʻōna, i raro aʻe i te faʻahemaraʻa teie vārua, vārua ʻino. E tē nā ʻō ra, ʻaraʻara aʻera tō rāua mata, e ʻite ihora rāua ē, tē vai taʻa noa ra rāua. Teie nei, te vārua e arataʻi ra ia rāua i teie nei, e ʻere ia terā vārua o te Atua faʻahou, te vārua moʻa, te vārua ia o te tino, te hinaʻaro o te tino, ā. Nō reira, ʻia tuatāpapa, e aha ia te mea i hiʻa ai? Mea taʻa maitaʻi ia, e faʻanahoraʻa ia nō te tino tā te ʻenemi i hōroʻa mai i roto i te, e ʻua hema, ʻaita paʻi e ʻite faʻahou atu ra i te Atua. Faʻanahoraʻa nō te tino. E aha ia te reira faʻanahoraʻa nō te tino? Te hereraʻa ia i terā ia, te feiā e haʻamori ra i te ʻītoro, tē hōroʻahia ra te hiʻoraʻa nō Toromona. Toromona. Faʻaea paʻi te mau vahine haʻamori ʻītoro. Arataʻihia atu ra Toromona i roto i te haʻamoriraʻa ʻītoro. E riro Toromona. E te tahi, ʻia taiʻo anaʻe paʻi tātou i te Tenete, pene 11, te paturaʻa paʻi te patu, nā ʻō ra, e iʻoa paʻi tō tātou, terā ra, hinaʻaro paʻi terā, nā hea parau, nā terā paʻi mana faʻatere, mana, ā, niʻa aʻe paʻi. Te reira. E te tahi tē parau ra paʻi i roto i te Timoteo 1 pene 6, ʻeiaha te nounou moni, terā paʻi te here i te moni, ā. Te reira te mau mea tā te ʻenemi e faʻariro ra i teie mahana, e ʻere ānei, ʻeiaha anaʻe paʻi parau nā hea, te taʻata hinaʻaro ra e hoʻo i te paka, ʻaore rā hoʻo i te mea e ice, te manaʻo i muri mai ānei, terā hinaʻaro paʻi, ʻia moni, ʻia moni, ʻia tāʻue noa hia ʻoe. Tē taʻa ra paʻi ia tātou te faʻanahoraʻa paʻi e hiʻa ai, e haere ia te ʻenemi i reira i te reira faʻanahoraʻa, nō te noa oraraʻa noa nei, nō nei noa, ʻaita paʻi e hiʻo ātea ʻo ai terā oraraʻa mure ʻore, e te reira, tei roto ia i te Atua. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Taputu, i roto i teie nei mau parau faʻaitoitoraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua tae hoʻi tātou i te pae hopeʻa nō teie nei tuhaʻa mātāmua i roto i te haʻapiʻiraʻa 11, tē hinaʻaro nei rā teie manaʻo e faʻaitoito ia tātou, ʻia tuatāpapa atu ā, faʻahohonu atu ā i tō tātou manaʻo i roto i te parau nō teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati, faufaʻa rahi roa nō tātou i teie nei mahana. Nō reira, ʻua tae tātou i te pae hopeʻa, e te manaʻo ra e faʻahoʻi nā tō tātou taeaʻe e faʻaoti mai tō tātou pure hopeʻa. Nā reira. Te Atua, tō mātou Metua i te ao ra, Iehova, tē ʻoaʻoa ra mātou i teie nei hora nei, nō te mea ʻia heheu-anaʻe-hia i tā ʻoe parau, e roaʻa ai te māramarama i te taʻata. ʻĀpitihia mai te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, hau roa atu ia i te maitaʻi. Nō reira, māuruuru nō teie nei haʻapiʻiraʻa mātāmua roa, nō teie nei haʻapiʻiraʻa 11, tē ʻite ra mātou i te mau faʻanahoraʻa atoʻa tā te ʻenemi e hinaʻaro ra e faʻatupu i roto i tō ʻoe hinaʻaro, i roto i tā ʻoe ʻohipa, e tē tiʻaturi ra mātou i te Atua, ʻia riro mātou mai teie nei taʻata nō ʻoe ia Nehemia, i te auraroraʻa ia ʻoe, i te haʻapaʻoraʻa i tō ʻoe hinaʻaro, e te itoitoraʻa i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa tā ʻoe i hōroʻa i roto i tōna ʻāpurima. Tē ʻite ra ia mātou ē, te tahi taʻata teie, tē ʻite ʻo vai terā Atua mana hope e vai ra, e faʻatere ra, e faʻanaho ra i tōna oraraʻa. Nō reira e te Atua, māuruuru maitaʻi nō teie nei mau haʻapiʻiraʻa maitaʻi roa, māuruuru atoʻa nō terā mau taʻata i faʻaroʻo mai, e mātaʻitaʻi mai ra, nō te mea tē tiʻaturi ra mātou i te Atua, te tauiraʻa o te hōʻē oraraʻa o te hōʻē taʻata, nā te Vārua Maitaʻi te reira. E nō reira māuruuru tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i rotopū ia mātou, tō ʻoe arataʻiraʻa i teie nei mau haʻapiʻiraʻa atoʻa, i roto i te reira e faʻaʻetaʻeta i tō mātou faʻaroʻo, e hinaʻaro atu e mātou i te Atua, e faʻahohonu atu ā tō mātou mau manaʻo atoʻa i roto i tā ʻoe parau. E tē tiʻaturi ra mātou i te Atua, nā ʻoe mātou e arataʻi, e nā ʻoe ā mātou e te Atua e tīaʻi i roto i te roaraʻa o teie nei mahana e toe ra i mua ia mātou. Faʻahoʻi atu nei mātou te haʻamaitaʻiraʻa ia ʻoe, mā te aniraʻa ia ʻoe e te Atua, mā te haʻehaʻa, mā te ʻiteraʻa e taʻata hara anaʻe mātou, tē tāparu nei mātou ia ʻoe e te Atua, faʻaʻore mai ʻoe i tā mātou nei mau hara, i ani atu ai mātou ia ʻoe i teie nei mau maitaʻi atoʻa, i roto anaʻe i te hōʻē iʻoa, te iʻoa e ora ia mātou nei, e ora i te taʻata nei, Ietu Metia tō mātou Fatu mau, e i roto anaʻe iāna, e iāna, nōna hoʻi te hanahana, e te tura. ʻĀmene.